Ndongoi nĩsyendeka kwĩkĩa mĩtalatala ya kũnenga amũika mawĩa kũmavathana na kũtũmĩka naĩ nĩ ateti ala mekwenda kwĩanĩsya mawendi moo ĩvindanĩ ya kampeini kũkwata myanya ya kĩũteti. Aineena kavindanĩ kala wakomana na ndongoi sya amũika ila inasakũiwe kuma wadinĩ 30 sya kaũnti ya Makueni kũtwaĩsya maendeeo kaũntinĩ ĩno, ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaasya amũika nĩmaĩlĩte kũkonw'a nthĩnĩ wa maendeeo kwa kwĩkĩwa mawĩanĩ kĩvathũkany'o na nzama sya maendeeo silikalĩnĩ, kũmavathana na kũlika ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila nĩ kana kũmaĩa kũtw'ĩka ndongoi sya ũnĩ. Jacob. Ngavana Mutula aineena na Mũtongoi TV nĩwaweta kana ta silikalĩ wa kaũnti ya Makueni nĩmekũendeea na ũnenga amũika masomo, kũmanenga ũtũĩka wa kũthũkũma na silikalĩ, o ũndũ ũmwe na kũmasomethya ũndũ maĩle kwĩvathana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, na ĩngĩ kũeka ũtũmĩwa nĩ anasiasa kavindanĩ kala mekwenda ivĩla. Kwa hivyo tumekubaliana tutafanya affirmative action maneno yao katika kila ward, ili wale ambao wanataka kufanya ajira kwa vijana wanafanya, na wanaweza kuamua ni nini wanaweza kufanya katika vitu vya maendeleo. Pia tumesikizana na vijana kwamba katika ajira ambazo tunapatiana, vijana wanapatikana hawana stakabadhi ambazo zinastahili za kisheria, na kwa hivyo wanakosa ajira ambazo tunaziweka katika mitandao kwa sababu hawajui na hawajaweza kupata stakabadhi hizo. Tumezungumza mambo ya mihadarati kwa sababu ni vitu ambavyo vinasumbua vijana, na kama tunataka vijana wetu wasiziingize katika maneno ambayo yanatumiwa vibaya wakati wa siasa, tumekuwa tukizungumzia mambo ya vikundi vya wahuni ambavyo vimeanza kuingia katika siasa zetu. Njia mwafaka ni kupatia vijana ajira. Sisi tunataka katika mambo yote ambayo tunayafanya, tuwe tunaweza kuwa na vijana. Aikwata mbau ũneeni ũũ wa Mutula, minista mũvĩanĩ wa mũika silikalĩnĩ wa kaũnti ya Makueni Sebastian Choni nĩwaweta kana mũvĩa wake nũkwĩthĩa aikwata amũika kw'oko na kũmony'a myanya ya ũtethekea silikalĩnĩ. Tumeongea mambo ya hali ya afya, tumeongea mambo ya ratiba za serikali kwa ajili ya vijana, na tumeongea kuhusu hata mipango ya vijana ambayo inaendelea katika serikali yetu. Tumeweza kuongea mambo ya hata kuwasaidia vijana katika mambo ya kupata kazi za serikali za biashara, kuweza kupata, tumeweza kuongea pia jinsi gani tunaweza kusaidia vijana hata kuongeza vipato vyao, na ni jinsi gani wanaweza hata kuungana kama vikundi ndio serikali iweze kuwasaidia. Kavindanĩ kau nake ũmwe wa amũika kuma wodinĩ ya Wotenzi ũla nĩ Peter Mutuku aineena na Mũtongoi TV nĩwavikie kwenda amũika kuma vaa kaũntinĩ ya Makueni kwĩthĩa mayumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa syĩkalo sya wosany'a wa mawoni ma ene nthĩ ila syĩthĩawa syĩtwaĩwe silikalĩ ya Makueni nĩ kana mavikie kũnengane mawoni moo na syĩndũ ila mekwenda mathũkũmwe nĩ silikalĩ. Na tumezungumzia mambo mengi, na moja ya wale tuliozungumza kama vijana ni sisi kama vijana tuko na jukumu la kuwarai vijana wale wengine tutokee katika public participation forums, because you realize in Makueni County that's where budgets happen. So if young people do not attend public participation forums, it means during decision making concerning budgets, we are absent. So as young people, we have agreed that we have a responsibility to go out there in the wards and talk to other fellow young people, because ni wao wenyewe walituchagua. Kuma vaa kaũntinĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo.